Shwmai, heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar artist Roy Lichtenstein. Cafodd Roy Lichtenstein ei eni yn Efrog Newydd yn 1923. Roedd Lichtenstein yn rhan o'r symudiad pop art yn yr 1960au, gyda artist arall fel Andy Warhol. Roedd gwaith Lichtenstein wedi cael ei ysbrydoli gan hysbysebiadau a stripedi comig. Yn gynnar yn yr 1960au, roedd Lichtenstein yn creu portreadau o gymeriadau fel Mickey Mouse. Felly, dyn ni nawr yn mynd i greu portread ein hun o Mickey a Donald. Felly, yn gyntaf, dyn ni angen darlunio Mickey. Felly, ffeindiwch rhywbeth yn eich tŷ sydd yn siap cylch. Dwi'n mynd i defnyddio y jar hwn. Rhowch tuag at y dde o'r tudalen ac tynnwch y pensil o gwmpas y jar. Fel yna. Nes dim ots os mae ddim yn berffaith, dim ots o gwbl. Nawr, mae Mickey angen clistiau. Mae'r clistiau angen fod yn llai na'r wyneb. Felly, ffeindiwch rhywbeth yn llai sydd yn siap cylch. Mae hwn ddim yn siap cylch berffaith, ond ys dim ots. Herwydd da ni jyst yn gallu cymryd y cylch o gwmpas. A'r un peth ar yr ochr arall. Felly bod y clistiau yn yr un faint. Iawn. Nawr te, mae Mickey angen trwyn. Felly, yng nghanol y wyneb, gawn ni roi trwyn. Gyda triongl bach ar yr ochr. Nawr mae Mickey angen llygaid. Felly gawn ni wneud llygaid. Hwn. Fel yna. Mae Mickey angen ceg. Felly, gawn ni roi gwen ar ei wyneb. A dewch ar ceg lawr i'r gwaelod. Nawr mae Mickey angen wallt. Felly, triongl bach ar y top, hanner cylch ar yr ochr, hanner cylch ar yr ochr arall. Wedyn tynnwch llinell o'r triongl lawr i'r hanner cylch. Fel ni. Iawn. Nawr mae angen i wyneb Mickey ddod o'r llinell hwn lawr i ddangos ei wen ar ei wyneb. Tafod bach gyda fe, a dyna ni. Nawr dwi'n credu mae Mickey angen ffrind, felly dylen ni, fi'n credu, darlunio Donald Duck. Gawn ni dechrau fan hyn, hanner cylch. Llinell yn mynd i fyny ac nôl i lawr, am ei ceg. Ac o'r ochr fan hyn. Tynnu'r llinell yn syth i lawr. Gawn ni roi wen ar ei wyneb hefyd. Pawb yn hapus yn y llun. Iawn. Nawr, dyn ni angen arlunio ei ben. Ac mae Donald angen llygaid hefyd. Felly gawn ni roi nhw fan hyn.
a het ar ei ben. Colir. Lle gawn ni roi ysgwyddau i Mickey hefyd. Nawr, dwi'n credu dyle Mickey a Donald aros tu fewn i tai nhw, fel mae pawb arall gorfod wneud. Felly, dwi'n mynd i tynnu llun o ffenestr o'i gwmpas nhw. Felly maen nhw'n yn ffenestrau wahanol falle. A un i Donald. Falle ffenestr y fwy denau iddo fe. Nawr dwi'n credu dyle Donald a Mickey cael swigen iaith, fel mae gwaith Roy Lichtenstein yn. Felly, dwi'n mynd i creu bocs bach fan hyn i Mickey. A hefyd un i Donald. Un fwy i Donald. Mae ganddo fe fwy i ddweud. Dwi'n credu, gyda beth sy'n mynd ymlaen yn y byd nawr, dylen nhw sôn am neges pwysig. Felly, mae Donald yn mynd i ddweud, dwi angen aros i fewn. Felly, bod neb arall yn troi yn sâl. Mae Mickey mynd i ddweud, da iawn, Donald. Gan i troi hwnna i am yn lle, gadw'n saff.
Felly dyma'r darn terfynol. Dwi'n nawr eisiau i chi cael go eich hun a creu rai eich hun ond yn newid beth sydd yn yswigod iaith. Ac falle mae hwn yn syniad i chi ddanfon i eich ffrindiau os ydych chi methu gweld nhw ar y funud neu pobl yn eich teulu. Ond hefyd dwi eisiau i chi ddanfon rhai chi i fy nhudalen Trydar neu fy nhudalen Instagram, sef Amy Jones Fine Art ar Instagram a Amy Jones Art ar Trydar, mwyn i fi ail trydaru nhw, a felly bod chi gyd yn gallu gweld gwaith eich gilydd. Diolch.